Wa sẹ ma, mummy wẹ vbe owa. Kọ, Obizozo. Kọ. Ehọ, iye mwẹ, a sẹtin ni yin. A sẹtin. Egbe na ya lọbẹ, rhọkpa nọ egbe rọ. Kpa egbe. Ẹhẹn, wẹ i gele khian ẹvbo yi? Ọghe Osaẹtin. Ọ sẹ owa nẹ nẹ dia. Osa wẹ sẹ o. Ọ sẹ owa nẹ. Ọ sẹ owa nẹ. Ọ sẹ ọkpa na tie Osarọ. Ọ ya gu mwẹ bele ẹre. Ọ wẹ sẹ ọnii ọmọ. Osa wẹ sẹ, ọ sẹ owa nẹ ogie. Sokpan mẹ ya ghe wẹ na nọ sẹ na, wẹ ya ya bọ na ghe na ya khin. Ẹ na gbo, akhuẹ ọ vbe vbe sunu, ẹdẹ nọkpa ọ vbe ghi vbe nọ. Mẹ o, ẹvbo rri mẹ o, a bọ, ka vbe ruẹ, han? Ọta ne uwẹ ne mẹ na, ẹ vbe hia vbe ne mẹ. Orhunmwu ọkpa rrọọ ne ọ wegbe sẹ Osanobua. Ẹ ra sọsa. Kevbe wẹ, I ma mu idandan dọ vbe iye mwẹ, I ma vbe mu idandan ẹre. Mẹ ma dọ ọmwa kpokpo ọmwa, mẹ kpokpo ọmwa ma wẹ ya kha ọmwa kpokpo mwẹ. Sokpan ọmwa ne ọ wẹ irẹn kpokpo mwẹ, irẹn rhie obọ rhan obọ rinmwẹ, kore iran Osanobua, ọ khian gba miẹn egbe vbọ. Dẹ ọ gele rrọọ o. Emwi zẹ yọn, ọ ma rrie otọ. Emwi ya gha furre dọkpa. Ọ rhie ọghọ si ọre. Wẹ iran sẹ ọghọ si ẹre vbe otọ. Ọmọ wẹ ne vbe a kpẹgbe vbe ore. Wẹ ne vbe a ta ima rọ ọse ya fẹ khian. Ẹ, ima ya fẹ na tie ọse ọmwa na ta ẹmwẹ ma, ọse. I wa ye ya bu ẹre. De emwi ọ vbe rhie iran ghi ru nẹ? Hàn? Ẹ i emwi ọkpa ne obọ mwẹ ma he dekan. Osaẹtin na, te ọ wẹ irẹn gbe. Hàn? Vbene a na miẹn nian wẹẹ, I wẹ sẹ rrie ọgua agbọn mwa, polisi na muẹn. Iran na ye vbe sẹtin bele ẹre rrie ladian. Ma, vbene iye na kha nian wẹẹ, irẹn ọba, irẹn evbavba, irẹn fo, ya wa zẹ ebubu Osaẹtin yọ aro. Ẹko mwẹ, I ma ghi re ọvbokievan mwẹ, a gha tie kpakpa nẹ, ọ ma ke na ru egbe vbe ikọ o, rhunmwuda ebe ne ọ wan ta ẹre, ọ wẹ mẹ ghi ye Osa. Wẹ mẹ mwẹ o, vbene uwẹ vbe khuẹ. Erha iba emwa. Giẹgiẹ. Ee, ee, machine. Ee, machine ni dẹ mu wẹ. Iye ru wẹ. Iye ru wẹ ye. Ọsẹ ne wa ri wẹ wa bu ya de. Ni mẹ gualọ igho ni ya de machine mu wẹ. Ah, mẹ wa wo sẹsẹ na. O, wa bọ. Ige machine. Wa mẹ. Mission ni ka ye no pa lao, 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 pa lao. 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 Ana hin. Ẹrẹ mọlẹ kiri ya. Ẹ o. Osaẹtin ana hin. Epa ne ọ de machine mẹ, ẹ na hin na. Agua. Epa, epa, iye agua. Epa, lao, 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 lao. Agua. Epa. Agua. Epa, ẹ mu ẹ. E problem nọ gha mwẹ, ẹ gha nọ. Problem nọ gha mwẹ. Ne dia mwa na, a bele ke station rre. Iran na wo bi ma miẹn vbọ. Ẹ o. Osaẹtin. Dọna ye gha, igho ma ye. Ini igho nọ, ini igho na. Mẹ ma yi. Wẹ agua. Iyoko. Ẹrọ wẹ lọ kidia. Ọkhana, o wa miẹn na. Oghe ne ọ rhunmwuda. Ovbi Ẹdo ya wọ. Ọmọ tie ọkpa ne ọ rhie lele egbe. Bu mwẹ gha die owa. Rhunmwuda wẹ, ọ re sẹ vberriọ wẹ, I de machine, ghẹ bike, mu ne emwa hia fẹ. Ya zẹ egbe ivbi Hausa, Yoruba, I de machine mu ni. E ya gha rhie igho rre. Ọna ne ọ wian ovbi ẹvbo ima na, ovbi ẹdẹ na ta na. Akua, a wa rhie igho rre. Ye! Ugbodi ne ovbi mwẹ ne ọ diọn wu sẹ, ẹ ya mu khian. Rhunmwuda wẹ ivbi ẹre, iran giẹgiẹ. Udi ma ẹmọ, udi ma. Ẹre wẹ, e machine na nian, ọ gha rhie igho gu mwẹ giẹgiẹ. Ne I ya zighi school nẹ, emọ ni. Du hẹ ni kha na. Ọ gha miẹn ogbe mwẹ yọ. Ne I do a kha wẹ, mẹ ọ rhie igho mwẹ. Epa, lao, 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 pa. Ẹ wa da yeri o. E kia ena. Iro ni gu ọkhọ rẹ. Iro ni pẹkẹ. E kia ena. Iro ni wa gu mwẹ. Okhuo ya mu okhuo. Eni ghi miẹn vbọ lao. Ọ ke sẹ 2 weeks. Ah, ale. O, a, ye egun tama wa. I na wa rhie ẹghẹ yọ yeye. Ikpẹdẹ a, ya khian rhie wa. Ikpẹdẹ a rhie khian rhie wa. Ọmọ na ye vberriọ. Oge nọ. Wia kha. Epa, ọma, ọma, vbene u ta na, mẹ kue yọ, I gha rhie guẹ. Ghe, guẹ tama wẹ. Ne ọ ghi te mẹ sẹ uwẹ, ẹ na khin. E machine ni, e made in China. Ne ọ rre uwẹ, ọ fi ẹre fo nẹ. Made in Nigeria. Ọ ghi kẹ. Igho ma miẹn. Wa bu rhie ẹre. Epa, ọ ghi ma rhie ẹre. Ọ ghi ma rhie ẹre. Wo tobọ uwẹ a ya mu machine ni. Vbene ọ gbe itakun. Ẹ nọ. Iran kha vbe do fi a. Lao, lao. Da yeri. Ọ ke si kpẹ de ha. Ọma vberriọ. Wa rhie. Imọto rọ wa. Imọto. Ini igho ghẹ mu wẹ sẹ owa. 2000 naira. Ija, 2000 naira. Esu nene igho ghe balance. Awa! I gha gualọ khian. I la machine, I la kẹkẹ ẹbo na bẹ. Ẹ vbe ye vbe la imoto, ovbi ọkpa kherhe ni sẹ baba. Ọmọ. Ọ deghẹ miẹn owa. Ìwọ mọ. Ọ ya emwi nọ. U rhie mẹ nẹ. Ọmọ arúgbó. Kẹkẹ ẹbo na bẹ, ni ko miẹn mẹ, ẹ kẹkẹ ẹbo na bẹ. Male, male jọ ya rhie, ni ko na. Nudia. Wọ́n ta. Gẹ, da na miẹn mẹ dẹ, ẹ na miẹn, ọ ma ye rriọ. Ọmọ na ye rriọ. Ikpẹ ya wa kha ẹni. Ọmọ na ye rriọ. Mo wo sa. Ibo ya mi na. Iya, dẹ, wa re. Egbe wọ mwẹ, ọ si mwẹ ogbe mudia rrie emwa eva. Ẹ, te wa do gbe uwa gin owa vbe iran na. A tu mwẹ vbene I ke avbe Ẹdosa vbe afẹ vbe iran rrie. Iye mwẹ vbe da mwẹ iran rrie ẹki. Te mwẹ Ẹdosa, I gie ọhun. Ọmọ Satin, rọrọ ya ye. I ma ya be ne ovbi erha mwẹ o. Ẹ ghi sẹ mwẹ kpokpo. Izu ma ma gbọn mwẹ. Sẹ mwẹ a re o. I ma ya be ne ovbi erha mwẹ. Ẹ ghi zẹ ima kpokpo. Ẹ ma ya re o. Agbaje ọsi ọmwa. I ma ya be ne ovbi erha mwẹ. Kada mudia. Wa rrie. Udu iye wa. Unu mu si ẹ. Wẹ sẹ du kha vberriọ, erriọ uwẹ vbe ye. Ẹ te a mu wẹ kẹkan. Ma wa gba ọse. Wẹ a sẹt. Ekhọe nọ wegbe nọ, ọnọ na zẹ, ofẹn ne ọ rre owa khama ne ọ rre ore, wẹ emwi rre owa, a gha gu udian gbe egbe, a ghi rẹn na yo. Wẹ mwẹ mwẹ o, vbene uwẹ vbe guẹ. A khin owa khin ore, ma rẹn na ghi ye vbọ. Ukpokpo wa, ẹgiẹgiẹ o. Ọ wa ye vbe na? Ẹgbokpo. Ẹ khẹ ya miẹn ọre. Ẹ ọrọ. Ẹko mwẹ, I ma ghi rẹn ọghe ogieva mwẹ, a gha tie gbagba nẹ, ọ ma ke na ru egbe vbe ikọ o, rhunmwuda ebe ne ọ wan ta ẹre. Wa unu miẹn vbe call mẹ with your number. Ọma. Ọma ya call wẹ. gie ruẹ, ya rre wa ye rre oyo. Ẹko mwẹ, I ma ghi rẹn ọghe ogieva mwẹ. Ositi! Oh, Babudia! Ositi one! Amẹ ne machine gbe wan, ẹ? Iya. Sẹtin vbe kpẹ. Wẹ mẹ vbe ọrọgun gbe vbe odẹ. Ẹ wa kpẹ baba na, ọ wa gbe wọn, gbe wọn. Ọ si ẹdẹ Sunday, ẹ mu obọ ya kpẹ. Ọni ẹ oghe. Uwẹ kede vbe dian? I ya drop wan vbe odaro vbe ugbẹn vbe odọ. Bẹghe nọ, ma te vbe di vbe so owa mwẹ. I ghe te si vba, my brother. Vbe okhuo ọkpa ne a ya mu ugbẹn vbe odọ, I na wẹ rhulẹ ka drop ọna nẹ. Ọ ya mẹ te so owa wẹ. Mu mwẹ so owa, Osa gha vbe agbọn, mu mwẹ. Iyo, ogbẹ mudia. Mu mwẹ. Mu mwẹ. Ọmọ okpia nọ, ọmọ mẹ ẹ i miẹn ọẹn, sokpan orhiọn kherhe ọre mẹ, wẹ yayi vbe ọ gha sẹtin gu ima dia mẹ gha ya. Deghẹ erriọ ghi nọ ma, ẹ rhie ẹtin amẹ ba ẹtin. Ọ ma de mẹ ba ẹtin. Ẹghẹ ne imẹ ya rre, mẹ ke kha vbe imẹ ya rre. Iya, wa gie ka vbe nẹ, a ke gha te evba gha ru. Ọyẹn gbe etẹn mwẹ ghe ọna. Iya, inọ hẹn na gha da fọn ẹre. Deghẹ erriọ i nọ, ọ ma i gu ima ro. A i ghi gie ẹre gbe, ne a i ya miẹn ọghe iye. Iye o, ọ vbe ne I dọlọ miẹn vbe egbe ẹre, obalọ, eve, akhiẹ, ya sẹ egbe usẹ, ọ wa vuọn egbe nii, vbe ọ na ye ẹre ruẹ. Ọnii ọ siẹ ne u khian na dọlọ egbe a rrie evba, rhunmwuda okhuo ọkpa wa rrọọ ne ọ wa zighi egbe nii, ne ọ ma ghi iran wa miẹn rhie ukpu ye otọ vbe egbe nii. Ofẹ ne ọ rhie ọmwa, ọ gha ho ọmwa, ẹ okhuo ni khin. Wa dẹ egbe yo, ne u ra ye obọ sẹ khama okhuo nii. Ọ ma na miẹn ẹwaẹn vbe egbe nii, emwi ne ọ gualọ, ọ miẹn. Hello. Ano. Uwa. Wa je na. Ke na drop rọ. Ọma. Ọma, ọma. Dide. Iyan wẹ gha fọ fua, ye obọ eva guẹ re. Ne agbọn ghẹ do zẹ ekẹn ye uwẹ, enene iyan, oku iyeke ne ẹgia khọn, ẹre ukpokpo wa khin. Ọmwa ne owa ma gbe oye, egiọ ye ore. Ekhọe ọmwa na gbọn, tọpi kankankan vbe na ghi bi. A sẹtin ọẹn, Osa ne ọ rre ẹkete nọ, Osa la ọvbo, do mudia mẹ o. Iye, ọvbokhuo gha tama wẹ, ne I wi zọ ọse, ena na. Ọye. Kọ. Ọye. Mẹ ghe tota vbe asẹ, iye ẹwa ta I lele ovbi mwẹ rre na. I ghi khẹ. Kọ ovbi mwẹ. Kọ. Sister Bokian. Kọ ovbi mwẹ. Erha vbe iye uwẹ vbo? Iran ro. Do vbe ọmwa ne ọ khin vbe ẹvbo na vbe mwẹ? Ovbi Idahosa ne ọ rre iye ẹwae. Idahosa ne ọ rre ukpo iye ẹwae, ọ ma rre ne ima gbe emwa vbe mwẹ. Kọ ovbi mwẹ, kọ. Ya ye vbene egbe wẹ wa ye na, vbene ẹfua wẹ wa ye na, erriọ uyinmwẹ wẹ ye. A? Ya ye vberriọ vbe mwẹ. Kọ. Vbe a tie ruẹ vbe mwẹ? Uwa ye mwẹ. Uwa ye mwẹ. Ọbokhian. Ẹ i to imẹ ma ka ta ẹmwẹ ruẹn sẹ owa o. Sokpan, iro ni nọ. Yayi uwa rhunmwuda ima. Erha ima wa sẹ, mummy mwẹ, kọ, wẹ si, kọ, ee, kọ. Ke Ẹdo a dee, ima vbe wa ẹre. Ẹdẹ agbọn mwẹ wa fi werriẹ. Emwi dan ya fẹ ne I te wa experience, ẹdẹ agbọn mwẹ, rhọkpa i ghi rrọọ. Ẹmwata. Ẹ na wẹ ya nọ wẹ, ọ sunu. Ma, Obosa mwẹ ya ye. Odọ nọ na, mẹ ọkpa rrọọ, ọ wẹ ne I ghẹ rrie ruẹ. Ma, fian ma ẹvbo. Ehẹn, Sẹtin, I gele wẹ a nọ. Okhuo ni mu gberra ima vbe gha van gbe, ne ọ gha nọ wẹ iye vbo. A nọ, tọmwa ne ọ khin uwa ẹre. Ovbi erha ọkpa, iye ọkpa, ẹ ya vbe ra mwẹ. Ẹmwata. Uwa, vbọ khin? Vbọ khin? Ao, ẹ i rriọ. Vbene I wa nọ. Ah, ọ te mu mwẹ nẹ. Ọmọ, de ne I ya fi egbe werriẹ, mẹ ke na do ladian. Akinowa kinoe, ma ẹ na ghi ye vbọ. Ukpokpo wa, ẹgiagie o, Osa imian, ne ọ bọ mwa rre vbọ o, wẹ mwẹ mwẹ o, vbene uwẹ vbe guẹ. Ẹko mwẹ, I ma ghi rẹn ọghe ogieva mwẹ, a gha tie egbe ọkpa nẹ, ọ ma ke na ru egbe vbe ikọ o, rhunmwuda ebe ne ọ wanrẹn ta ẹre, ọ wẹ ne a ghi ye Osa. Wẹ mwẹ mwẹ o, vbene uwẹ vbe guẹ. Ẹgiẹda mwẹ vbe odaro, Osa ẹtin. U ya gbe mwẹ vbe iyeke. Osa ẹtin. Osa ẹtin. Egbe agbọn vbe odẹ. Idobo idobo khian la wẹ egbe, ne u gba ma rhie agbọn ya mu ẹn sẹ. Mẹ sẹtin ye lọgọ vbe iye mwẹ ghẹ a gha ru owa, a ma wu wẹ ne ọmọmọ nọ dẹ. I, owẹ ne ọ vbe ọkhan kherhe, u na ke egbe ọkhan wa fian vbe igho, a wua. Igho a ne u gha khọ ẹdẹ agbọn fẹfẹ sẹkpẹsẹkpẹ na zẹ yi. Ẹtin ẹtin khian de ye Osa ẹtin. Ẹtin ẹtin khian de ye Osa ẹtin. Wẹ, u na de machine na fi. Ivbi ẹvbo vbe ta na wẹ, wa vbe rhie okhuo. Ee, odaro na na miẹn o, u miẹn o miẹn dẹ. Egbe agbọn ẹre ọkhọ. Ẹtin ẹtin khian de yi. Idobo, a gba fo ru, a gba fo ru, a gba fo ru awa. Vbe iwe ni do ye obọ sẹ time, vbe abọ ye Osa ẹtin, vbe ọre. Wa kere. A khin yi. Ẹgbe okhuo, u gha ru ọmwa ni khin, u sẹtin gha nọ ota tama ruẹ. Osa ẹtin vbene I tama sẹ, I tama fua, I tama ovbi. Egbe agbọn wẹ vbe egbe ọkhọ wẹ, te a winna wan, ya ya wẹ ghi ta, ya wẹ ghi ma lo. Osa ẹtin. Wẹ ne ọ wa guan na ne ọ gberra na. I ma rẹn nene uwẹ. Iwinna ne ọ wa mu imẹ vbe eke na. Do uwẹ rhe gha rriọ wẹ wa mu mwẹ na ba ẹre. He said this accuse here, it was suspect. Osa ẹtin. Anytime, ẹ tẹ tu na dedu. Iye kije ko a dede. Wa wo. Arowa. Anigi. Wọ ye. Brother wa na. Osatin o. Ọvọ wa. Nẹ wọn mẹ. Let me Brother. Yọ, ovẹn na to wa. Ẹ to wa, to, ẹ ta ta mu wẹ na hẹ wẹ. Ositi one. Ositi one. Ositi one. Ao. No, no, no. Oyo, o, gbaru wa. Na, ọjà style ma. Wala o, Ositi. Ako ma le jẹ. Ẹ mi wẹ bẹ na. Osiro. Ositi, Ositi. International. Ositi one. Uyi. Wẹ wa ye wan na. Hey, my brother. Ya kha wẹ ẹgbẹmian degbe do a ye vbe nana. Ọ gha mina, I ha kpaegbe. Ositi. Sẹ ne I erriọ emwi ye, erriọ okpia mi vbe agbọn. Avbe iye ruẹ vbe ẹdẹ mwẹ vbe. Iran rhie ẹki. Ọ ye kọkpa ne u ma nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ọvbokoko ni ne u gha ta ẹmwẹ ọnrẹn, ma vbe ẹghẹ ni, ọvbokoko ne ọ fua ne u gha ta, ọ na wẹ ọ ma nọ. Uwa! Ositi. Obe no, obe. Ọ sẹ wọn Osiro. I wa dekun egẹ ni. Kẹdẹ a dẹ. Emwi hia i wa change. Emwi hia i wa easy mẹ. Ke, egbe wẹ mẹ. Ah. Ọvbokhan ni. Olokun nọ. Gẹ, ukpe wan, eno, ughegbe. Ẹ tọ ma nu wẹ na ta ẹna. Gẹ, Satin, n wẹ mẹ. Gẹ, wọ wa mu eso la wa. Ọ wa zagha ọkpa ni ya. Ọna ye rriọ. Ọ yi mẹ kha wo na, mẹ ma la rrie evba kha rrọọ. Emwi ne ọ ye ẹre na. Ositi, wẹ ma ye iwinna. Ẹ o, mẹ ti jẹ wẹ wa rre la. Ọ ya ru iwinna yi, ne I ya miẹn vbe okhuo ni iwinna ye khuẹn. Ọni wa rhie ima nian wẹ uwa, ọ mu rẹ wa winna. Gbam! Osiro! Ẹ wa winna vbe owa. Osiro! Vbene ọ ghi ye na nian gbe, ma ghi ye iwinna vbe ọghẹ na, ma do tu wẹ, rhie ẹwu yọ gia rrie. Dare ye! Ẹ, vbene a ka wẹ na. Uji! Ka wẹ na. Wa la kiri egbe. Ẹ jẹ unu sala bian. Ẹdos. Ẹ ma ya re o. Satin nọ ma. Ni ọ wa vbe avan na. Yayi vbe ẹvbo. Ẹ o, ẹ rhọkpa ni. Vbe wa, vbe school ma zobọ, vbe gba mẹ sa wọn. Sorry. Ọ, wẹ rhie evbare nẹ? Ẹ, kere, kere nẹ. Wẹ, wa na ni fi bike na, wa miẹn ẹghẹ ne uwa ya rhie evbare. Okay. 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 Kọ. Ma, ya kue. Ọse wẹ vbe uwa? Okay, uwa. Ye, ọre uwa, ọre uwa. Egbera. Ya, egbe kan bọ na. Wa ma gu ivbi. Ẹ wo, kọle vbe Afanaba. Kọle vbe. A gui. Mọ. Eje. Ndọ vbe rhie iwẹ ẹdẹ nọ khian, do ma miẹn, do ma vbe sẹ die. Ma vbe miẹn obọ, ma miẹn obọ ya rre ọse. Ẹzẹ rọ. Ọ wẹ gbera. Ẹ, gbera. Ẹ, uwa na. Da wọ mu. Nda. Awọ guọghọ vbe awọ. Ẹgiẹ. A gha guan, ọ wa wan kpọkpọkpọ. Uwa, a khian rhie ẹghẹ nẹ, ne ọ kho ma, ọ ye. Ẹ mọ ni o. Ọ zẹ ne na mọ. Ẹ mọ ghi rọ ghi ra, mọ ghi rọ ghi ye. I ya kpe varanda vbe yọ yi, iran wẹ ne I te vbe a ghe dia ne I do kpe. Odọ mẹ wẹ ne uwẹ kpe, palọ mẹ ka wẹ ne uwẹ kpe. Iye, ire, ekẹn na kpe varanda ba, iwọn vbe ima mu ẹbọ gbe ima. Wẹ ima ni rre side media, ghi ima khian yẹn uba owa, wẹ ima khian gha wulo ọkpọkpa. Dọ wọta. Ọtẹn erha mwẹ. Iya owa. Ẹn, ye. Ẹ ọtiẹn rre uwa. Ya, la egbe vberriọ sunu. Ẹ je vberriọ. Gu mwẹ tama, ne erha uwa wa ya obọ. Okhuo ni, ọ rhie ẹmwẹ mwẹ zẹ vbe ovbi iye. Ẹ ya wẹ ọvbokhan ọtiọnmwa ghe mwẹ, aro ọtiọnmwa ovbi iye ọmwa ne okhuo, ọ ya ghe mwẹ. Iye, ẹ ti bata. Vbene ọ wa ya mu. Uwẹ ke ima ka sa agbọn na. Uwẹ mu ẹmwẹ ye mọmọ unu a dosi. Ẹ ya kpe palọ mẹ. Ẹko mwẹ, I ma ghi rẹn ọvbe ogieva mwẹ, a gha tie kpakpa nẹ, ọ ma ke na ru egbe vbe ikọ o, rhunmwuda ebe ne ọ wan ta ẹre, ọ wẹ ne a ghi ye Osa. Ghẹ oghọghọ ye vbe edian sin. Ẹ o, mẹ tie mwẹ ghẹ Osatin. Ọ wẹ iran rrie otọ, rẹn bọ owa. Osatin. I na wẹ ne I mu ẹma rẹn ọdọ mwẹ. Osatin ne ovbi aghe ovbi ọmọmọ nọ. Ọ wẹ iran suẹn owa na bọ. I ma vbe miẹn egbe ivbi iran na dẹ. Ne Osatin na bọ owa vbe owa ne ima ye na dọlọ yi fo. Vbe otọ ena, a dọlọ ena je. Ne ọ miẹn ghẹ dede nẹ, a o ma kọbọ do ẹna hin. Iye kẹ vbe odọ, a ma dọlọ yi. Ẹdẹ Osatin ghi mwẹ igho ne ọ ya rhie usun owa vbe na obọ. Uwẹ ọ ghi mẹ ne obviously ne ọ rrọọ hin, ne ọ viẹ, ne ọ mu emwi na ye mwẹ ghẹ, esi ovi nọ o, esi osi nọ o. POP. POP. A mu POP ye ughi mẹ ni. Air conditioner, ọ gha rre ughi mẹ ni air conditioner. Awa. Ah, ọ na rhie otọ bọ owa vbe. Ọvbokhan nọ. Ah, ọvbokhan nọ dọ mwẹ. Ọ gha wẹ ya kherhekherhe nọ. Wẹ wẹ ibiẹka, a ma na gie iran ru emwi ne ọ rre iran ru. Iran hẹ wẹ. Ẹmwata nọ. Kherhekherhe nọ. Ẹmwata nọ, ya Osanobua sẹ. Sẹ, wa ya wẹ sẹ. Wa gele ya nia. Amẹ ẹgba rọ wa rẹn, le na ya do, ọ viẹ ekpe emwi ebo, ọghe ebo ni ọ viẹ lele otọ. Ọ gha wẹ kherhekherhe nọ. Yeah, ẹmwata nọ. Osanobua eso. Ọtọ. Osanobua eso, nọ do, nena ya nọ do sun, ma miẹn emwi ya yẹ. Ma, mẹ wa rre ya wa yẹ. A jẹ a wa mu, a wa gbegbe nẹ dẹgbe. A miẹn, a mu net yọ wa. Ọ gha wẹ. A ma yẹn. Dẹdẹ ni POS. Ọ ghi ya gha wẹ ba sa. Sẹ, wa ya wẹ sẹ. Ọvbokhan ni nẹ, ne ọ gha sẹ ojoko wa nọ dẹ, ọ na wọ ẹmwẹ ni. Ya yọ sẹ ye ni. Sẹ ye, vbe bẹka ni a je. Ọ, ọmọ. Ije ni ya wẹ ra ẹkhẹ ya mu. Kọ, kọ. Wẹ fe. Ọ. Wa fian o. A do a bọ wẹ ọgbọn, ọ rhie otọ ne ọ bọ wa vbe. Ẹre ọ ma i dọlọ na je. Ya wa rẹn odọ. A kpa ọkpẹ iyeke ne ọ ma i kpẹ wọn. Ya wẹ obọ nọkpa ni je, edian ọ ma cupboard. Odọ ni, ọ ma i dọlọ yi fo. Ọ miẹn ọguẹ ọkuọn ghe na kuọn ghi ye iran mu sua. Ọ ghi nọ, ọ hia ẹre te ọ ma hia, sokpan ne ọ viọ fiofio yọ mwẹ. Viọ fiofio yọ, mu fiofio yọ mwẹ nẹ, ọ mu air conditioner yọ. Ọ viọ ọkpẹn ni ebo ne ọ viọ lele otọ. Ọ ya bọ yi so. Ekhọe nọ wegbe nọ, ọnọna zẹ, ofẹn ne ọ rre owa khama ne ọ rre, wẹ emwi rre owa, a gha gu udian gbe egbe, a ghi rẹn na yo. Wẹ mwẹ mwẹ o, vbene uwẹ vbe guẹ, a kin ne owa kin ne ore, ma rẹn na ghi ye vbọ. Ukpokpo wa, ẹgiagie o. Ọ sunu. Gbe ma dẹ ra mwẹ. I ke kpare ẹdẹrriọ, ma khuọnmwi, dẹdẹ na ma suẹn. I ke kpe dia wa, mẹ ne egbe ya wa ru kaka, mẹ ti explain. Urhiọn khuọnmwi nẹ na. Ọ, iye wa rre da mwẹ. Iye ladian, Ọmọ, vbene I miẹn. Ọ wẹ ne a ghi ye Osa, wẹ mwẹ mwẹ o, vbene uwẹ vbe guẹ. Ẹgiẹda mwẹ vbe odaro, ne u ya gbe mwẹ vbe iyeke. Ya dẹ. Osatin wa kpo yo vbe otọ. A wa gha ghi ghẹ. Dọ fe o, ghẹ fe o, a ma rẹn. Ne ọ i wa kpa mwẹ odisẹ vbọ. A i miẹn hospital ọkpa na ma i mu ẹn lele, e doctor ma miẹn emwi ọkpa vbe egbe. Ọ wa ye khuọnmwi. Ẹ ne kherhe, a wa wa i wa ghẹ dọ fe dẹ fe ni a ma rẹn. Ọ ye mwẹ wẹ ọvbokhuo ni nọ, Osatin wẹ ya suẹn amọ ọvbokhuo ni nọ ya rrie ni. Ẹ problem na ke wa sunu. Tama wẹ. Wẹ ne problem na ghi kere otọ. Utọtọ mọmọ gbẹ so. Erha Osatin ma wu vbe ne a ya suẹn. Erha Osatin do, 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 ọ na de otọ na wu. Osatin na wa vbe kuke mu nian. Ghẹ, e problem iran na, ọ na fo, ọ vbe a rre, ọ na fo, ọ vbe a rre, ẹ ghi eban, mẹ wa kha mu wẹ na. Ẹdẹdẹ ọvbokhuo ne ọ rre ne odẹ, ovbi erha ma vbe ne ọ si vbọ yeye. Ọvbokhuo ni to mwẹ gbe. I ma gie okhuo ni vbe ẹwẹ. Iran ma gie wan mẹ gu ye otọ. Ọdafẹn do gie otọ wu. Ẹghẹ na na, ovbi iran ho ne iran vbe gbe. Erriọ agbọn ye ra, a ke wẹ agbọn zẹ lọghọ ma ma zọ ma giẹ. Are wẹ kpe bẹghe odẹ, wẹ rẹn diọn azẹn ne ọ rhie egbe na. Ubi a ta na. Wẹ kue ne uwẹ ta. Wẹ ma bẹghe ẹghẹ tọ iku do sikpa wẹ tọ wa wia lele. Ẹ o, yẹn si eti gbe uwẹ. Wa ọnu ta na, u rhovbiẹ mwẹ na. U rhovbiẹ mwẹ na, vbe a ta ne ọ dọgbọ kpo guẹ na. Ọmọ ne u sọrọ eso lele uẹ. Dọmọ eti gbe, du wa vbe ẹgba azẹn. U mi ti ya mu avbe azẹn. Ya wa rhie obọ eva ya lẹ nuẹn o. I ma ye ni ye. Adani, gu mwẹ tama wẹ, I ya ye ne I na si wẹ kẹ egbegbe. Ne I na mu otọ ẹko mwẹ ma wẹ, ne I na te ne egbe mwẹ ma wẹ, ọ ya wẹ miẹn mwẹ fo. Kẹ ẹdẹ na ha, wa wọ wẹ ni wọ gho mwẹ. Rhunmwuda, ẹ u zuọ mwẹ vbe ọkpa ẹbọ. Ọni wa sẹ wa da yi sẹ. Ọ ka mwẹ dẹ ne u ye mwẹ la. Owiẹ, erriọ uye, ya wa rhie obọ vbe owẹ ya lẹ nuẹn. I wa lẹ nuẹn. Akhian na ma nọ se, ẹmwẹ ni, wẹ bẹghe odẹ, wẹ bẹghe odẹ, ẹmwẹ wẹ. Lare o, te uwẹ gele tin, u ya mu avbe azẹn, ghe agbọn yọ wọ azẹn. Ọ ma nọ ye, ughẹ, rhunmwuda wẹ ne I vbe si wẹ ba egbe, ne u nini vbe dọlọ agbọn ni ma wẹ odagbọn, wa ru katikati vbe gbọmọ ọkpa ne ọ rre otọ wẹ owa. Undẹ ne I na mu otọ egbe mwẹ ma wẹ, ne I na te ẹmwẹ egbe mwẹ ma wẹ, I ma blame wẹ, ke ẹdẹ nẹ na kpa, u wo owẹ ni wọ gho mwẹ, ẹdẹ egbe la mwẹ owa, vberriọ wa miẹn ne ẹkpẹ kẹre. Ọ ka vbe odẹ ne u rhie mwẹ la. Erha uwẹ vbe ma vbe odẹ. Ọ vbe odẹ ne u rhie mwẹ la, ke na kpa I rhie mwẹ la. Wan, ẹ rhie mwẹ la. Ne ekhue mu. Nọ mẹ nọ se. Akhian. Azagbọn zẹ nia, ọ ya ya ku. Ẹ o, vbene ima vbe uwẹ ye na, a na viọ ima rrie vbe okada, ọmwa ne uwẹ ho okada. Wọ de. Wọ de. Wọ de. Azagbọn zẹ ne ekhue mu. Nọ mẹ nọ ye. Ọsẹ ne ọ gha, I ma ghe ne u ye na lele uwẹ hia. Akhian wẹ gbe. Ọ lele hia. Ọ ghi wa mu, ọ ghi wa mu, ọ ghi wa, ọ mu azẹ, unu a ti gbe na ti gbe, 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 gbe. Uwa ye ya. Ghẹ okhuo na, uwẹ mu Osaẹtin wẹ na rhie ọmwa. I do warn wẹ for the last time, rhan obọ ye Osaẹtin ẹkun rre. Vbe ọre, a miẹn emwi gualọ. Ọni mẹ, wa ya kha yi, ọ khin, a gie ọre. Lare, te I wẹ ne I tama ruẹn, iye ye owo, ọ rhiẹnrhiẹn emwi wan, sokpan ẹ i wan ne ọ gidiọn ya kpokpo. Wẹ, ẹ ukpa ya bọ rrie, ọ gha rrie oziya, ọ ghi tọba gina ẹro. A wẹ, u ma na mwẹ ẹwaẹn, u ma na mwẹ ẹwaẹn. I khian wẹ iyẹn rre fo na ovbi ọkoko. So ghe. Uwu wegbe. Wa danmwẹ egbe uẹ. Ya tama ruẹ wẹẹ, uwẹ ọvbokhan, ọ gha gba gbe, iye imi mwẹ yo. Ẹ sunu, ẹ vbe ne imẹ na rrọọ. Baba ọ la wẹ egbe. Iye na mẹ, wa tọ kpẹre, wa khian ghi ruẹ nian. Ya rhie ẹtin giẹ. I ma ya bẹnẹ ovbi erha mwẹ, ẹ ghi zẹ ima kpokpo. Ẹ ma ya rre o. Agbagiẹ ọse ọmwa, I ma ya bẹnẹ ovbi erha mwẹ o. I ma re o. A gha ru uwa ne erha mwẹ. Sẹrẹ a re nẹ o. Adikọ. I dekun ẹdẹ wẹ ọgbọn ebe aro dọ, wẹ ya khama egbe ma rran wẹ. Dede na suẹn. Uzọla eva wa ye na. Uzọla eva. Gbogbo ọmwẹ o. Ke rrie, ya ke dee. Hospital. I hospital ya, a i mu mwẹ lele. Iran ghe gu mwẹ, iran vbe miẹn amwẹ rhọkpa rrọọ. A ru test, a ru ya, iran vbe miẹn amwẹ rhọkpa rrọọ. Ọ ya mwẹ tama mwẹ, ma ke rrie, ma ke dee. Ma, irẹn nian o. This wey pass, ya khama ẹgbọn sunu. Ma, ya gbere ta. Ma o. Kọ. Eyo. Uwa. Iye na mẹ. Do mu egbe ne u bu ẹre yo. Wa tọ kpẹre iye na mẹ. Okhuo na do, sokpan vbe vbọ na. Ẹtin vbiẹ mẹ ne ogiẹsẹ, wa wo. wẹ, uwa ọvbokhan gha ba gbe, iye i mu yọ ẹre. U kherhe egbe ne ọ do danmwẹ emwi ne I ye na mẹ. Wẹ ma rẹn ekia ne ọ danmwẹ rre ẹghẹ nii. Ọni wẹ, ya tama ruẹ wẹ, amẹ, ẹre na mwẹ ẹtin. Ọ gha rre otọ kẹkan, ẹtin efo kevbe wẹ, amẹ bisa yọ nẹ rrọọ. Ubẹghe amẹ ne ọ rrọọ na, kẹkan avan ne okhuo ne ọ van, usun emwi ne I ya lodẹ, ẹre I. Amẹ na ne ọ rrọọ na gha gbuọ. Amẹ ne ọ rrọọ na gha gbuọ. Ọ gha gbuọ. Ọ gha gbuọ. Mẹ ne I ye na nọ, wẹ ma rẹn ọba na ne ọ sẹ nọ. Ijo, ijo, i, lahọ, lahọ, wa lahọ, wa lahọ. Lahọ, lahọ, wowo, lahọ, lahọ, wa, lahọ. Oh. Uwa. Uwa. Uwa, uwa, uwa. Pastor, don, Pastor. Gbemudia. What's up? Ẹdẹ Jesse. I hope no problem. Ne okhuo ne ọ rre owa nọ, Pastor. Ẹmwata. Ẹ ne kere. La wa ma da nọ rre evbare. Uwẹ sẹ. Okuta nọ gun mwẹ. Uwẹ sẹ. Gbemudia, what's up? Pastor, ọmọ sẹ wọn kpa na tie ọse ati. Egbe ma dẹ rhan obọ wa dẹ. A miẹn hospital kpa na ma mu lele, ọ ma rẹn. Ne imẹ va mu vbọ na, a wẹ test, a ma miẹn emwi ne ọ khuọnmwi. Rakayaba Sokoria. Mama, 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 mama. Jesu ne ọba. Ogbemudia. Tony. Ọmwa ne uwa ta ẹmwẹ ma nẹ, ọ wa rre agbọn ni. Iye, ẹmwata. Okuo wa wa gu ẹkhọn. Ẹmwata. Sokpan ne a ghi ye na, ivbi amẹ ọ ghi gu ẹvẹn na. Iye. Vbe ọ rhirhi a ye, a i miẹn ẹtin ọkpa ne ọ sẹ ọghosa. Ẹtin ne ọ sẹ ọghosa, ẹ i rrọọ yeye. Vbene ọ rhirhi a ye, a gha bu ẹre yo. Ẹgiẹgiẹ, wa mudia vba. Wa sẹ ọvbokhan na. Ọ Ọmọ ne uwa rhie gbe ufuẹn khian na, ẹ ọ gu uwa yeye. U mwẹ te ọkpa ne ọ ya tama mwẹ ne I rhie emwi ne ọ gho mwẹ. Osanobua ọkpa, rẹn ọ ya agbọn, rẹn ọ ya ẹrinmwi, rẹn ọ ya ẹtin ya fẹfẹfẹ. Ke ne ọ rre okpe, ke ne ọ rre amẹ, ke ne uwẹ vbe lo na, u mwẹ ẹtin kẹtin, ne uwa ya zẹ mwẹ ye Osabọ yeye. U to ghe. Ọ rrọọ vbe ebe ne ọ wẹẹ wẹ, "Touch not my anointed and do my prophet no harm." Ọ vbe ta sẹrriọ, wẹ irẹn gha mudia mẹ, vbene irẹn mudia nẹ Mosis, vbene irẹn khian na sẹ mwẹ rae. Ebe ne ọ wẹẹ ye vbe ta sẹrriọ, wẹ ẹ i kpẹkpẹ egbe vbe esagiẹn, ẹ i ma khian gu gbinna, but against principality, against power, against the ruler of the darkness in the world. Father, in the name of Jesus, I command that your consuming fire to fall upon this power in the name of Jesus. I command enu ugbugba ni nọ khian sa joso, ne ọ te yan ovbi ọna fẹfẹ nẹ vbe eni Jesu. Ramasakaraba sokorobo. Yes, kerebeteke. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ramasakaraba yoko kerebete. Release well. In the mighty name of Jesus. Ah! Irẹn nọ ke irẹn na mẹ. Yes, Lord, take all the glory. Take all the glory. Rabba. Jesus. Ya wo wo ya ba. Satan. Pastor. Wẹ ye Osanobua nọ la. Ne ọ ye okhọ mwẹ ya bọ mwẹ. Satan. Ọ, iye ima kakabọ ghi ya bọ Osanobua. Ọ kpẹre, I ke kpokpo ọtẹn mwẹ ghẹ. A gha ru uwa. Mẹ ọ ya ẹre ne kherhe ne ovbi a gua. I lọghọ ẹsẹrriọ, ke rhie obọ ye otọ mwẹ. Ẹvbo balọ mwẹ pastor wa vbe ru mwẹ. Na rhie obọ ye otọ mwẹ winna. Ivbiẹghe, Satan, ọ vbe tọn mu kere, ne ọ vbe do ta gha ọghe ọmọ vbe gele, ẹ na wa gbe agha wa dine. Ọla, Satan, ke ne I lele la egbe, ọ te do de machine mẹ nọ Satan, ke do de machine mẹ nọ ne ọ fi. A ma ya mwẹ fi ma. Asọn ọmwa ne miẹn ebe ne ọ dẹrẹ, ebe ne ọ de wa wa. Ovbi iye mwẹ ghẹ a gha wa. Ọ wẹ te irẹn fi o. A ghi rhie obọ otọ ye iwinna. Ọ na ya lele Osaẹtin ladian na do khama ẹn wẹ Osaẹtin gha de machine mu nẹ. Osaẹtin na wẹ te irẹn fi o, wẹ iran do rhie emwi irẹn sẹ rre. Egbe agbọn ẹko Osaẹtin. A gha wa. Ẹko Osaẹtin rre. Banbanna nian, Olẹzọ ma ghi rhie abe nian. A gha ma osẹ. Mẹ ghi gba, Osaẹtin na gha rhan ẹn. Mẹ gha gba, Osaẹtin gha rhan ẹn. Ọ wẹ te irẹn fi o. I gha ghe eke ne ọ na fi machine nẹ. Ọ wẹ ne isẹ vbe ẹbo, e seat na tota yi ne ọ rrọọ, ọ mu rhunmwuda otọ. Ọ fi eta ye veva, ọ fi ẹvbo dughe, ọ ye, ọ fi ẹre. Ọ gha fi ẹre ne agbọn ni ke a fi machine. Ọ ke ẹzọ ọkpa, ọ la ẹzọ. Ọ ke ogbe police ọkpa ọkpa, ọ la police okhuo. Ọ ke ogbe ọkpa, ọ la ghe emọba. Ọ ke emọba ọkpa, ọ la ghe esoja. Gbọngbọn agbakhuẹ gbagbe egbe ọkhọ. Igho rẹ nọ wa mọ sẹ ni. Ẹsẹkusẹkọ khian zẹ. Osaẹtin, egbe ma kọ Osaẹtin, ẹghẹ ọ gha gha owa, ẹgbẹ aro Osaẹtin ma na gha wa do miẹn afian ne ma do afian da. A gha wa ọghọghọ ni, Osaẹtin a do yin usẹ rre, usẹ ọghe egbe wa ma ro Osaẹtin, ọ ma ro Osaẹtin, ọ ma ra gha owa, ọ ma ro Osaẹtin, ọ ma ra gha owa. Egbe ma khọ ma, ẹ ke kugbe na ni owa. Ya, a gha paki yo, paki rre, a vbe kugbe rre egbe. Ọlọghọmwa ọ sẹ obọ rre, ọ sẹ obọ rre gha gha owa. Erriọ ọ khian ye nian. Wa lo sẹ, wa lo sẹ, ka la sẹ. Ọ si emwi lele la sa tie egbe. Ọmwa ne ọ rhie machine ya so ni, mẹ ọ suẹn ọmwa ni fi machine. Osaẹtin, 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 gba ẹtin. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, ne ọ tie ekita, ekita khuẹnniẹn. Vbene a na miẹn nian wẹ, ifẹko wẹ nian, ne machine gha rria, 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 imẹ ke na zẹ wa zẹ do park ẹre. Ẹi wẹ ma miẹn. Rhunmwuda ọkpa ma gba te ya mwẹ wẹ vberriọ. Wẹ ọna wudu wẹ degbe nian. Uwẹ, u ma rhie park machine, emwi ne ukpeke a ma miẹn, a gele vba wẹ irẹn khian miẹn ọẹn, ke kpakpa, u khian gua agbọn wan. Te u khian gha gua agbọn wan, Osaẹtin ya gua agbọn wan ẹgiẹgiẹ. Ene wan ya gbe bẹghe ye Osaẹtin, a ghe Osaẹtin mẹ ke na gua agbọn wan. Ya gua agbọn wan Osaẹtin. Agbọn wan Osaẹtin. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ ya gua agbọn wan, vbe ọ na wu ma na rhie park machine. Ya gua agbọn wan ẹgiẹgiẹ, udu wẹ, udu wẹ degbe. Ya gua agbọn wan. Wa la ọkpẹ ni ke ni gbe Osaẹtin di ne emwi. Uda miẹn erha ọkpa ni ma he lo, ẹbọ ọkpa ni ma he ru sẹ ni ẹrọ. Iye ẹbo ni ma sẹtin gbe na, te I tobọ mwẹ wa gbe di ne emwi, pastor. Wa le mu mẹ, wa ya bọ mẹ, vbe Osanobua ya bọ mẹ, pastor. Imẹ ghi dede ye mẹ. Okhuo. Oghodua ne ovbi ọkpa, ọ sẹtin ye okhe kọmwakọmwa ya be kọmwakọmwa ne ọ ghi rhie ya bẹghe nẹ. Ẹ i re vbene ima na ye, ọ ma vbene uwẹ ye, ẹ i mẹ vbe. Ọ gberra aje ne ọ ye orhiọn, ọ khian vbe sẹtin vbe rre okhuo uyinmwẹ ne emwa na gbọn. Ẹ i re vbene ima ye. Osaẹtin lahọ, Osaẹtin, wẹ ne ọ gha gele na, ọ do ha mwẹ egbe. Ẹgbẹe ma ni rre mwẹ yọ. Ẹtin aro ni bu ẹba. Ọna wa vbe bọ wa gbọn vbe. Ah, pastor, pastor, pastor. Bra Satin, egbe rran wẹ nẹ. Pastor, vbọ sunu na nẹ? Iye ọmwa. Joshua, iye o. Iye vbe ẹdamwẹ iran rhie ki. Etẹn, wa miẹn aro, wa dia yo. Vbe eni Jesu Kristi! Vbe eni Jesu Kristi! Ima ya bẹ ne ovbi erha mwẹ. Ẹ ghi zẹ ima koko.